Pernah melihat alat seperti ini? Saat kepala kambing dan domba keluar dari mesin, bulu-bulu halus di permukaannya sudah hilang. Prosesnya menggunakan panas dari api. Cara ini sebenarnya sudah digunakan sejak dulu untuk membersihkan sisa bulu yang masih menempel pada kulit. Selain menghilangkan bulu, panas api juga membantu membersihkan kotoran. Bahkan, aroma khas yang masih menempel bisa ikut berkurang. Proses seperti ini biasanya dilakukan sebelum daging diolah lebih lanjut. Dan dengan bantuan mesin, prosesnya menjadi jauh lebih cepat, merata, dan efisien.